بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Perkara kedua yang mengharuskan bersabar. Perkara yang kedua yang mengharuskan bersabar yaitu kesenangan-kesenangan dunia dan akhirat yang terkandung dalam sabar. Di antaranya selamat dan berhasilnya cita-cita. Apabila kita melakukan sesuatu pekerjaan dan khususnya ibadah kepada Allah, kemudian kita bersabar di dalam melakukan ibadah itu, maka yang kita dapati pertama adalah selamat dan berhasil apa yang dicita-citakan. Allah Ta'ala berfirman, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Artinya, barang siapa bertakwa kepada Allah, barang siapa menjunjung segala perintah Allah, menjauhi yang dilarangnya, maka Allah pasti membebaskannya dari kesulitan yang ia hadapi dan memberikan rezeki yang datangnya tidak terduga. Makna firman ini, barang siapa bertakwa kepada Allah dengan sabar. Artinya, kada mungkin kita bisa bertakwa kalau kada ada sifat sabar dalam diri kita. Karena takwa itu adalah sesuatu yang memerlukan kepada kesabaran. Maka Allah tentu menjadikan untuknya tempat keluar dari kesulitan-kesulitan. Dan sabar ini diperlukan oleh semua manusia, oleh semua golongan, apa pun keadaan mereka itu. Orang yang hidupnya sakit, hidupnya penuh dengan berbagai penyakit, tentu diperlukan kesabaran. Orang yang hidupnya sihat, diperlukan kesabaran. Orang yang hidupnya kaya memerlukan kesabaran. Jangan sampai menggunakan harta kepada yang dilarang Allah. Orang yang hidupnya miskin diperlukan jua kesabaran agar tidak keluh kasah, tidak mengadu-ngadu kepada makhluk Allah. Jadi, sabar adalah sifat yang wajib di dalam diri setiap orang yang beriman, apa pun golongan mereka itu, apa pun keadaan mereka itu. Jadi, jangan diartikan bahwa sabar itu hanya sifat orang yang miskin, jangan diartikan bahwa sabar itu hanya sifat orang yang kena musibah, kada. Sabar itu masuk kepada semua golongan manusia. Apabila kita mampu bersifat sabar, pertama yang kita dapatkan adalah selamat dan berhasil mencapai cita-cita. Di antara keuntungan sabar lagi yaitu bisa mengalahkan musuh. Allah Ta'ala berfirman, "فاصبر إن العاقبة للمتقين." Artinya bahwa sabarlah ulihmu, sesungguhnya kesudahan yang baik, artinya kemenangan, itu bagi orang-orang yang bertakwa. Kemenangan itu berada di pihak orang yang takwa. Dan takwa sudah jelas tadi adalah intinya sabar. Menjunjung perintah Allah mesti sabar, menjauhi larangan Allah mesti sabar. Di antara keuntungan sabar lagi yaitu bisa mendapatkan yang dimaksud. Allah Ta'ala berfirman, "Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israil bima sabaru." Artinya, telah sempurna kalimat Tuhanmu yang baik atas orang Bani Israel sebab mereka mau bersabar. Dikatakan oleh sebagian ulama, Nabi Yusuf alaihissalam mengirimkan surat jawaban kepada ayahanda beliau Nabi Yakub alaihimassalam. Begini, nenek moyangmu seperti Nabi Ishak, Nabi Ibrahim telah bersabar sehingga berhasil maksud mereka. Karena itu, bersabarlah sebagaimana mereka bersabar. Niscaya berhasil maksudmu sebagaimana berhasil maksud mereka. Nabi Yakub alaihissalam dicoba oleh Allah dengan berpisah orang-orang yang dia cintai. Pertama, berpisah dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Setelah berpuluh-puluh tahun, padahal Nabi Yusuf orang yang sangat dicintai oleh ayahandanya Nabi Yakub. Setelah Nabi Yusuf berpisah, kemudian berpisah lagi dengan adik Nabi Yusuf, Binyamin. Nah, Binyamin ditangkap karena didakwa sebagai pencuri. Padahal Binyamin putra kesayangan Nabi Yakub setelah Nabi Yusuf. Nah, berbagai macam musibah yang menerima Nabi Yakub. Akhirnya Nabi Yusuf mengirim surat kepada beliau agar bersabar sebagaimana nenek moyang dahulu bersabar. Dikatakan orang sesuai dengan makna ini, la tai'asna wa in talat mutalabatun, idasta'anta bisabrin antara faraja. Akhliq bidis sabri ayyahza bihajatihi wa mudminil qar'i lil abwab ayyalija. Artinya, janganlah engkau berputus asa. Meskipun lama mencari. Sudah mencari ke sini, mencari ke situ, kada taulihi jua, ampih ha mencari, nah tu ngarannya putus asa. Sudah membaca ini, amalan ini, amalan itu dibaca, batahun-tahun dah membaca amalan itu, kadada jua kalihatan nang nampak hasilnya, lalu berhenti maamalkan amalan itu, putus asa ngarannya. Menuntut ilmu, karena ini kada dapat, batakun sini, batakun sana, kada dapat jua, ampih batakun, nah tu putus asa. La tai'asan, jangan putus asa. Meskipun lama mencari. Apabila engkau mohon pertolongan dengan sabar. Bila kita mencari, mencari, mencari sambil minta tolong kepada Allah dengan penuh kesabaran, tentu engkau akan melihat kelapangan. Tentu engkau akan mendapatkan kelapangan. Sudah semestinya orang yang berpekerti sabar memperoleh hajatnya. Dan sudah sepantasnya orang yang mengetuk pintu itu bisa masuk. Katuk pintu. Kada dibukai urang. Ampih ha mangatuk bulik ha, nah tu putus asa ngarannya. Katuk pintu. Kada dibukai urang, hadangi. Kena katuk pulang. Sawat saharian dibukai urang. Wa mudminil qar'i lil abwab ayyalija. Sudah sepantasnya orang yang mengetuk pintu itu bisa masuk. Nah, itu di antara lain keuntungan orang yang sabar tadi. Dan di antara keuntungan sabar yaitu menjadi pemuka dan pemimpin masyarakat. Orang handak jadi pemimpin, orang handak jadi tokoh, itu kada kawa kalau kada melalui perjuangan disertai dengan kesabaran. Baik tokoh agama atau tokoh dunia, sama. Orang handak jadi pemimpin dunia, pasti inya memerlukan kesabaran. Pemimpin agama maginnya lagi. Allah Ta'ala berfirman, "Wa ja'alnahum a'immah yahduna bi amrina lamma sabaru." Artinya, kami, ujar Tuhan, menjadikan mereka orang-orang Bani Israel sebagai pemimpin-pemimpin yang menunjuki agama kami ketika mereka telah bersabar. Sabar dalam menuntut ilmu, sabar dalam mempaham ilmu, sabar dalam mengamalkan ilmu. Akhirnya diangkat Allah menjadi a'immah, pemimpin-pemimpin. Ialah mendapat pujian dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, termasuk keuntungan sabar ialah mendapat pujian dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, "Inna wajadnahu sabira, ni'mal abdu innahu awwab." Artinya, sungguh kami Allah menemukan Ayub sebagai orang yang sabar. Ayub ditimpa musibah, mulai diri diberi penyakit, harta dimusnahkan, anak dimatikan, habis kada batinggal lagi. Bini sidin meninggalkan. Tetapi karena Ayub ini sabar, apa nang telah hilang diganti oleh Allah dengan yang lebih baik lagi, kemudian mendapatkan pujian dari Allah. Sungguh kami Allah menemukan Ayub sebagai orang yang sabar. Ia adalah sebaik-baik hamba. Sungguh ia orang yang ahli kembali kepada Allah. Termasuk keuntungan sabar, ia mendapatkan kabar gembira ampunan dan rahmat Allah. Allah Ta'ala berfirman, "Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika lahum salawatun min rabbihim wa rahmah." Artinya, berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang-orang yang apabila tertimpa musibah, mereka mengucap, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Mereka itulah yang mendapatkan ampunan dan rahmat dari Tuhan mereka. Orang garing. Orang garing itu menurut pendapat sebahagian ulama mengatakan akan menghapuskan dosa penyakit itu apabila dia sabar. Nah, bila dia kada sabar, penyakitnya itu kada menghapuskan dosa. Itu ada pendapat ulama. Ada pendapat ulama jua, orang yang sakit itu mendapat ampunan dari Allah. Sabar kah inya kada kah? Nah, amunnya sabar, dapat pahala lagi, pahala kesabaran. Amunnya kada sabar, inya badosa. Perkara penyakit tetap itu menghapuskan dosa. Nah, ada jua pendapat ulama nang kaya itu. Setiap musibah itu menghapuskan dosa. Bila mana sabar ditambahi, nah, tetap mendapatkan pahala pulang. Di antara keuntungan sabar yaitu dicintai Allah. Allah Ta'ala berfirman, "Wallahu yuhibbus sabirin." Artinya Allah itu mencintai orang-orang yang bersabar. Wallahu yuhibbus sabirin. Allah itu mencintai orang-orang yang bersabar. Di antara keuntungan sabar lagi ialah bisa memperoleh derajat luhur di surga, derajat tinggi. Firman Allah Ta'ala, "Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru." Artinya mereka itu akan dibalas oleh Allah bertempat di kamar indah di surga sebab kesabaran mereka. Di antara keuntungan sabar yaitu karamah, kemuliaan yang agung. Allah Ta'ala berfirman, "Salamun alaikum bima sabartum." Artinya keselamatan atas kalian sebab kesabaran kalian. Termasuk keuntungan sabar ialah pahala yang tiada akhirnya, tiada batasnya, dan tiada kesudahannya. Amal ibadah bisa dibalas Tuhan 10 ganjarannya, bisa dibalas Tuhan 70, bisa 100, bisa 1000, bisa sejuta, bisa 2 juta sekali baamal dibalas Tuhan. Nah, kalau orang sabar, kadada hitungannya, berapa Tuhan memberi, kadada batasannya. Termasuk keuntungan sabar ialah pahala yang tiada akhirnya dan tiada kesudahannya. Allah Ta'ala berfirman, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Artinya orang-orang yang bersabar itu pasti dicukupi pahalanya tanpa hitungan. Ada orang ahli ibadah di zaman sebelum Nabi kita. Orang ini setiap malam sampai subuh pekerjaannya adalah sembahyang, berzikir lawan Allah. Berpuluh-puluh tahun demikian itu. Nah, kemudian satu malam orang ini karena penyakit humma, penyakit panas. Penyakit panas. Lalu kebiasaan yang sudah berpuluh-puluh tahun itu beribadah di malam hari, karena hari malam itu mendapat penyakit, kada kawa. Kada kawa berzikir, kada kawa sembahyang, gulang-gulik di atas tilam, nah, kepanasan. Semacam penyakit malaria. Nah, di waktu subuh, si abid, si hamba ini mengeluh lawan Tuhan, "Ya Allah, hamba menyesal, hamba rugi. Malam ini kada kawa sembahyang, hamba malam ini rugi, kada kawa berzikir kepada Engkau, padahal berpuluh-puluh tahun sudah berzikir." Kemudian Allah menurunkan ilham kepada orang itu, kepada abid itu, bahwa kesabaran engkau menerima penyakit pada malam hari ini, itu pahalanya lebih besar daripada kamu beribadah sepanjang umur engkau. Kesabaran engkau menerima penyakit yang diberikan malam ini, itu pahalanya lebih besar daripada engkau beribadah sepanjang umur engkau yang telah lalu itu. Padahal berapa puluh tahun samalaman suntuk berzikir, bersembahyang, beribadah. Sudah kada dikira pahalanya. Tapi samalaman itu inya kena penyakit dan sabar, kada kawa sembahyang, kada kawa berzikir, inya kepanasan itu. Nah, karena inya sabar, Allah berikan pahala nang melebihi daripada perkara sepanjang umurnya itu. Jadi artinya apa? Bahwa kalau kita mendapatkan penyakit, mendapatkan sesuatu bala musibah yang menyebabkan kita terhalang daripada melakukan wirid-wirid kita, janganlah kita keluh kesah, jangan kita menyesal. Kita terima penyakit-penyakit itu, musibah-musibah itu dengan kesabaran dan keridaan kepada ketetapan Allah, niscaya penyakit yang sesaat yang datang kepada kita itu pahalanya melebihi daripada ibadah rutin yang kita kerjakan tiap-tiap waktu itu, tiap-tiap malam itu. Allah Ta'ala berfirman, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Artinya, orang-orang yang bersabar itu pasti dicukupi pahalanya tanpa hitungan. Maha suci Allah. Allah adalah Tuhan yang Maha Agung, begitu pemurah Dia. Semua kemuliaan di dunia dan akhirat ini diberikan Allah kepada hambanya hanya karena sabar sekejap. Nah, satumat saja bersabar, pahalanya, kemuliaannya, dunia dan akhirat diberikan Allah. Jadi jelaslah sudah begini bagi engkau bahwa keuntungan dunia dan akhirat itu berada dalam sabar. Ini bisi duit ada, kemampuan ada. Kenapa hati hendak nukar sesuatu? Ini beduit, duitnya ada, kemampuannya ada, handak nukar sesuatu nang kada bermanfaat atau nang sifatnya maksiat, lalu ditahaninya, "Ah, paraya aku nukar nitu." Padahal hati ini saling handakan nukar nitu, duitnya banyak bisi, handak banar nukar nitu, ditahaninya, itu sabar ngarannya, itu sabar nitu. Ah, kada usah nukar nitu, si duit nih sayangannya, kada bermanfaat, kada jadi pahala mun nukar nitu, bahkan bisa jadi dosa. Ditahaninya, kawa inya manahani kada jadi nukar nitu. Nah, nitu saling ganalan pahalanya, saling ganalan pahalanya, kada kawa dihitung lawan ribuan jutaan lagi. Hanya Allah nang kawa menghitung pahalanya berapa orang-orang nang sabar. Ini sabar bukan hanya sabar itu menahan penyakit, sabar menggunakan nikmat, jangan sampai kepada maksiat, itu pun disebut sabar jua ngarannya. Jadi orang-orang nang sihat, orang-orang nang kuat, orang-orang nang kaya, itu sangat dituntut kesabaran lebih daripada orang yang sakit, orang yang hidup susah dan miskin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma u'tiya ahadun min ata'in khairin awsa'a minas sabri." Artinya, tidak seorang pun diberi suatu pemberian yang lebih baik lagi pula lebih luas melebihi sabar. Ini ada duit beisi banyak, sayang lawan duit nih, sayang lawan duit nih. Amun tapisah lawan duit nih sakit hati. Misal duit nang sekarang nih jadi milik saurang, amun ampih jadi milik saurang, sakit hati. Wajar aja nih itu manusia sakit hati karena berpisah dengan sesuatu yang dicintainya. Diingunnya duit tadi berhari-hari, bertahun-tahun, karena inya sayang lawan duit, dia kada handak tapisah. Suatu hari ada urang handak minta bantuan, bantuan sosial. Ada ai bisi duit nah, cuma aku asa kada sanggup tapisah lawan duit ni, mahir di higa awak. Mahir di higa awak andaknya duit. Asa kada sanggup tapisah duit. Nah, ini ada urang minta bantuan, ada urang minta sumbangan. Nah, biar ha sudah tapisah duit, tahan haja manahani, ambil duit tadi, unjuk lawan urang nang mamarluakan bantuan itu. Itu perlu kesabaran. Jadi pahala sabarnya dapat, pahala sadakahnya dapat, pahala sosialnya dapat. Nah, bapisah lawan nang dicintai itu musti penuh dengan kesabaran. Mun kada sabar, kada kawa bapisah inya. Kaya apa haja urang handak minta lawan duit nitu, inya kada mau membarii. Kanapa? Inya kada sanggup tapisah lawan duit, sakit hati. Kaya urang minta anak, hakun lah kita membariakan anak, kada sanggup, karena anak kita sayangi, kada sanggup tapisah anak. Nah, duit tu sama ai jua, cuma kita kada menyadari. Urang kada sanggup tapisah duit. Nah, tapi karena ini Tuhan menyuruh bahwa kita musti bapisah lawan duit, harus disadakahakan, sadakahakan. Sakit ai hati, nah, karena Tuhan menyuruh, beriakan ha. Nah, ini ngarannya sabar sekaligus sadakah. Pahala sadakah dapat, pahala sabar dapat. Nah, ini lebih ganal pahalanya daripada orang nang kada sayang duit. Orang kada sayang duit, ada orang nang minta, beri, kada apa-apa inya di hatinya. Ada orang minta duit, beri, kada apa-apa di hatinya, inya kada sayang duit. Nah, itu pahala sadakah aja inya. Pahala sabarnya kadada. Nah, pahala sabarnya kadada. Ma u'tiya ahadun min ata'in khairin awsa'a minas sabar, artinya tidak seorang pun diberi sesuatu pemberian yang lebih baik, lagi pula lebih luas melebihi sabar tadi. Diriwayatkan dari Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata, semua kebaikan orang-orang mukmin itu hanya berada dalam kesabaran sekejap. Dalam kesabaran sekejap terdapat kemuliaan, kehormatan yang besar dari Allah kepada orang yang beriman tadi. Sifat diri kita, sifat manusia itu mudah melupakan. Sifat diri kita ini mudah lupa, baik nang nyaman atau nang sakit. Itu sudah sifat manusia diandaki oleh Tuhan. Ikam semalam makan ayam guring, berapa putong makan semalam? Ingatlah lagi, ingat lagi rasanya, kaya apakah semalam makan. Sudah kada ingat lagi kita. Apalagi bulan dahulu makan kambing, maginnya kada ingat lagi. Atau matannya ingatnya nitu. Nah, demikian pula halnya dapat musibah. Dapat musibah kita. Ingatlah musibah nang berapa tahun telah lalu tuh. Kita kada ingat lagi. Kaya apa sakitnya, kaya apa, kada kawa lagi membayangakan, kada kawa lagi merasaakan karena sudah lalu. Beberapa saat saja sakitnya nitu. Nah, amun kita dalam beberapa saat itu kita kada sabar, kada mendapatkan apa-apa, bahkan mendapatkan dosa. Nah, kalau dalam beberapa saat dahulu kita dalam penyakit itu bersabar, nah, yang Sayyidina Umar nih, semua kebaikan orang-orang mukmin itu hanya berada dalam kesabaran sekejap. Nya sabar itu ketika hentakan pertama. As-sabru inda sadamatil ula. Sabar itu ketika hentakan pertama. Ketika kita disariki orang, nah, di situ kita dituntut untuk sabar. Di saat kita mendapat sesuatu nang kita kada nyaman, di saat itu kita dituntut sabar. Nah, sabar tuh sekejap waktu itu aja. Amun sudah sehari hanya sabar tuh ada sabar lagi ngarannya, itu sudah dilupakan, sudah dingin. Nah, sabar itu sekejap ketika sadamah yang pertama, ketika hentakan yang pertama. Bila mampu dalam sekejap itu kita bersabar, akan mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat. Sungguh indah perkataan seorang penyair, "As-sabru miftahu ma yurja, wa kullu khairin bihi yakunu. Fasbir wa in talatil layali, farubbama amkanal harunu, wa rubbama nila bistibari, ma qila hayhata la yakunu." Artinya, sabar adalah kunci apa yang diharapkan. Ikam handak jadi napa haja, takuni dulu diri kita, sanggup kada sabar? Handak jadi napa kah, jadi napa kah, sanggup kada sabar? Bila kada sanggup, kada usah. Karena semua kemuliaan yang kita inginkan pasti melalui pintu yang namanya kesabaran itu. Semua kebaikan akan terwujud karena sabar. Dari itu bersabarlah meskipun malam-malam sangat panjang. Banyak kuda nakal yang menjadi penurut, sebab kesabaran pemiliknya. Kuda nang bisa menyipak ke ampunnya, bila babuat kita bisa digugurakannya. Kudanya nang nakal nitu, tapi kepemiliknya ini sabar, dilatih, dididik, akhirnya penurut. Dan banyak yang dapat diperoleh dengan kesabaran, apa yang dikatakan jauh sekali untuk bisa berhasil. Sesuatu nang jar urang, bah, kadada harapan kawa ikam, kadada harapan kawa ikam, jar urang, mendapat nitu. Tapi karena inya sabar, berhasil. Jauh sekali untuk bisa berhasil. Dengan kesabaran, apa yang dikatakan jauh sekali untuk bisa berhasil, berhasil itu. Penyair lain berkata, "Sabartu wa kana sabru minni sajiyatan, wa hasbuka annallaha athna ala sabri. Sa'asbiru hatta yahkumallah bainana, fa imma ila yusrin wa imma ala usri." Artinya, aku bersabar dan sabar itu sudah menjadi watak dariku. Cukuplah bagiku, bagimu, bahwa Allah itu menyanjung kesabaran. Aku akan bersabar sampai Allah memberi keputusan di antara kita. Ada kalanya kemudahan dan ada kalanya menuju kesukaran. Karena itu, usahakanlah pekerti mulia yang terpuji ini, dan peraslah tenaga untuk memiliki perkara sabar ini. Niscaya engkau menjadi orang yang beruntung. Semoga Allah memberikan kita taufik dan hidayahnya. Jika engkau bertanya apakah hakikat sabar itu dan bagaimanakah hukumnya, kaya apa garang ngaran sabar nitu? Sabarlah, sabar. Inya saurang kada tahu nang apa garang sabar nitu. Sabar. Nang apa nang dimaksud sabar nitu? Mun urang tu manangis, sabarlah inya. Nah, mun urang nitu panyarikan, sabarlah ngarannya. Apakah hakikat sabar itu? Dan bagaimanakah hukumnya? Maka ketahuilah bahwa lapas sabar, kalimat sabar itu menurut arti lugat bahasa adalah menahan. Sabar itu artinya menahan. Dan kadang-kadang bisa jua diarti pahit. Pahit. Allah Ta'ala berfirman, "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum," artinya sabarkanlah, tahanlah, jangan tinggalkan artinya. Nah, sabar. Tahanlah dirimu, wahai Muhammad, bersama orang-orang yang menyembah Tuhan mereka. Allah juga mempunyai nama Sabur. Nang ke-99 Asmaul Husna apa? Sabur. Sabur artinya bersangatan sabar. Kalau sabir tuh sabar biasa aja. Sabir. Tapi kalau sabur, bersangatan sabar. Allah punya nama itu. Sifat sabar bagi Allah itu menggunakan arti Allah Ta'ala menahan siksanya dari orang-orang yang berdosa. Allah tidak segera menyiksa mereka. Ini orang ini diulah Tuhan, diberi makani Tuhan, diberi rezeki oleh Tuhan, dipelihara Tuhan, disihatakan Tuhan, dibaikakan oleh Tuhan. Sekalinya menentang Tuhan, bila sudah jadi. Makanya kita langsung aja lagi tuh. Ya, orang nang tuhuk, orang nang diulah, diberi makani, dididik, dipelihara, jadi manusia, sekalinya memusuhi lawan Tuhan. Nah, Tuhan sabar. Artinya apa? Kada langsung menyiksa orang itu. Tapi diberi Tuhan waktu untuk tobat, diberi Tuhan waktu untuk kembali. Nah, itu nama Allah Sabur. Kemudian makna yang terkandung laku baiknya hati disebut sabar karena ia menahan nafsu dari berkeluh kesah. Sedangkan keluh kesah menurut kata ulama adalah menyebut-nyebut keguncangan hati pada waktu menghadapi kepayahan. Jadi kita beadu-adu, nah, itu ngarannya keluh kesah. Ada masalah dikit beadu-adu. Nah, kalau lawan Tuhan tuh bepahala, mun lawan manusia kada jadi pahala. Kada kawa manahani dalam hati nang kada nyaman tuh, kada kawa. Baik penyakit, baik musibah lain, bila sampai ke lawan dirinya kada kawanya manyimpan di hati, takisah lawan urang. Urang betakun kada dikisahakan jua. Lain urang betakun gigi bangkak misalnya, nah, misalnya betakun ai urang, napa ikam muha ikam tu bangkak? Mau sakit gigi sih. Sakit lah, nah, sakit banar kita tuh, kada apa-apa urang betakun. Ini urang betakun kada, bangkak lah, bangkak muha, bangkak muha. Nah, urang betakun kada urang. Kanapa nitu? Ya kan urang betakun ya dikisahakan. Nah, nitu ngarannya keluh kesah nitu. Urang dikisahakan kada bisa jua membantu, kada bisa jua menolong. Jadi ujar ulama mengatakan keluh kesah ialah keinginan keluar dari kepayahan dengan memastikan. Ada jua pendapat ulama. Pendapat ulama nang pertama menyebut-nyebut keguncangan hati pada waktu menghadapi kepayahan. Ulama lain mengatakan keluh kesah ialah keinginan keluar dari kepayahan dengan memastikan. Yang dinamakan sabar adalah meninggalkan keluh kesah tadi. Nah, binting sabar, supaya kawa sabar kaya apa? Yaitu ingat ukuran kepayahan dan waktunya. Kepayahan itu tidak dapat bertambah dan tidak dapat berkurang, tidak bisa maju dan tidak bisa mundur. Keluh kesah tidak ada gunanya, bahkan di dalamnya mengandung bahaya dan kekhawatiran. Nah, maingat-ingat nitu nah, mun aku kada sabar nih, kada bakurang jua sakitnya. Mun kukisahakan penyakit-penyakitku lawan urang-urang nang kada parlu tahu. Nya ada nang penyakit tu urang parlu tahu. Siapa kaya paurutan. Kita sakit awak, datang ke paurutan, nang baurut, nah, di mana sakit, sini sakit, nah tu kada apa-apa, parlu tahu sini supaya jangan salah urut. Kaina sakit di batang paha, tangan diurut sidinnya kada tahu. Doktor perlu tahu napa nang kita keluhkan, nang kita rasakan. Amun urang nang kada perlu tahu, kada perlu diberitahu. Namun aku bakeluh kasah, napa gunanya? Mengurangi sakit kada, bahkan menghilangkan pahala. Nah, ini binting supaya kita bisa bersabar. Binting dari binting sabar ini ialah ingat akan balasan Allah. Kanapa aku sabar? Mun aku kada sabar, kada mangurangi jua lawan musibah. Amun aku sabar, dapat pahala pulang, dapat kemuliaan, ganjaran yang disimpan di sisi Allah sehubungan dengan sabar itu. Nah, jadi walhasil apapun nang kita hadapi, apapun nang kita gawi, baik kita urang nang bausaha, baik urang menuntut ilmu, baik urang nang ahli ibadah, baik urang nang jadi sebagai istri, baik urang nang jadi sebagai suami, jadi apapun, samuaan dituntut untuk bersifat sabar ini. Nah, kemudian pasal dari keterangan di atas. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلي وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.